Макка хьаяьккхинчу хенахь дуккха асхьабаш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара хьаж дина-кх хьаяьккхинчул тӀаьхьа. Цо цигахь аят доьссина, АллахӀа Пайхамарна тӀе: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي», бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тахана ша шу дин кхочушдина шуна, шен ниӀмат тӀедоссина ваьлла шуна, «ورضيت لكم الإسلام دينا», тахана шуна ислам дин реза хилла цунна тоам би-кх ша аьлла. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин оха тӀе цхьа хӀума тӀе ма толуш, кхин цхьа тӀе хӀума дӀа ма даккхалаш, тахана доцург кхин дин дац шуна аьлла. ТӀаккха цунна имам Анас ибн Малик мазхӀаб дац олуш: «لن يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها». ХӀара ислам дин тӀаьхье юй, цунна чаккхе тӀаьххьара долу уммата иза нислур дац хьуна. ХӀара ислам дин юьхьиг яра дӀайолаелла йолу, хьалхара хилла долу ислам дин. Уьш нисбинчо бен нисдийр дац шуна аьлла. Цундела «عليكم بالعتيق» олуш хилла асхьабаш, хьалха хиллачун тӀехь дазлаш аьлла. Пайхамар асхьабаш хиллачун тӀехь хила дезаш ду вай. ТӀаккха цо и хутӀба динчу хенахь, тӀаьххьара ша хутӀба динчу хенахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а весеташ дина цо, зударшца дика хила баьхна цо. «استوصوا بالنساء خيرا», шайн зударшца дика хилалаш аьлла. ТӀаккха иштта риба дӀадаьккхина шуна ша, дукха жахӀил заман хилла хӀумнаш дӀадаьхна шуна ша аьллачул тӀаьхьа. «اللهم هل بلغت، هل بلغت» олуш хилла цара нахе. ДӀакхаьчний шуьга, дин кхочуш дӀакхаьчна ваьллий ша шуьга аьлча, «اللهم نعم» олуш хилла асхьабаш, боьлха боьлхуш, кхаьчна аьлла. «اللهم فاشهد» олуш хилла цо, я АллахӀ, хьо тешо тоху ша. Иштта хӀара дина хьал дуьзинчул тӀаьхьа, тобанашкахь дин чу баьхкинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа баккхий асхьабаш буьйлхина, Абу Бакр Сиддикъ вилхина, Ӏумар вилхина, Ибн Ӏаббас вилхина, уьш шаберш кхетта хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дӀаваха. Цунна дуьзинчу чуьра иза дӀавала хан герга юй уьш кхетта хилла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏожалла герга юй кхеттина хилла. Абу Бакр, Ӏумарс аьлла, аьлла-кх, ша Маккахь, ша Дару Надва долчу дӀахӀоьттинчу хенахь. Ӏикрима, Софван, кхин болу ислам дин дуьхьал хилла болу царна хенахь хилла болу къонахой, Маккахь хилла болу эли бераш ду-кх уьш. ХӀинца шаьш шайн дайметтана дӀахӀиттина хилла уьш. ХӀинца Ӏумарс аьлла-кх ша, иштта шу жахӀил долчу, жахӀил заман чохь вай долчу хенахь, ма-хиллара хан санна детташ го-кх шена шу аьлла. ТӀаккха ваьлла волавелла иза. Хьо хӀунда ваьлла Ӏаш кхеттинчу хенахь? ХӀинца ислам дин тола ца тоьлла, бакъо тӀе ца яьлла, ширк дӀа ца даьлла аьллачул тӀаьхьа. Дала ма даьллера аьлла цо, дуьнен чохь хӀара дуьне иштта кхоьллина ду-кх АллахӀа, массо а хӀума кхочуш хиллачул тӀаьхьа. Дуьнен чохь цхьа хӀума дац, массо а хенахь лаьцна. Цунна цхьа шен зама уггар лекха хуьлучу чӀагӀдала дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа охьадоьду аьлла, цул тӀаьхьа охьанехь долу аьлла. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дӀавала герга юй кхетта хилла иза. Иштта Абу Бакр Сиддикъ а кхетта хилла. Цундела вайн дуьххьара вайна хаа дезарг хӀун ду? Лераме бусалба нах, вайна хаа дезарг хӀун ду? ХӀара ислам дина толам кхунна хир буй хаа деза вайна. Ислам дина толам хир буй хаа деза вайна. Мел чӀогӀа керста наха дуьхьал бовлар, мел чӀогӀа уьш дуьхьал гӀертарх, цара тӀемаш бар уьш гуллахь, чаккхе ислам динан хир йолуш ю. АллахӀа ма бохура: «والله متم نوره ولو كره الكافرون». АллахӀ шен нур кхочушдийр долуш ма ву, аса керста наха иза ца дезахь царна, лаахь а ца лаахь. ТӀаккха вукху аятехь: «فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا». Баккъал АллахӀа тола ма вийра иза Мухьаммад, керста наха араваьккхинехь а аьлла. Цундела вайна хаа деза, тахана оцу керста наха мел чӀогӀа бусалба динан дуьхьал тӀемаш бо цара, мел дуьхьал массо а агӀора, Ӏилманца дуьхьал тӀемаш бо цара, куьйгаца, шайн ма-хуьллу эскаршца вовшах детташ, кечамаш беш, массо а белхаш бахь, мел чӀогӀа дуьхьал уьш бовлахь а, чаккхе бусалба нахана хир йолуш ю. ХӀара ислам дин тоьлар долуш ду, и ла илаха иллаллахӀ бохуш долу байракх ша дин дуьнен тӀехула АллахӀ Ӏазза ва Жалла дӀатухур йолуш ю. Бакъдолуш хьадисехь ма-дарра, Абу ХӀурайрас дийцина долу хьадис ду хӀара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «والذي نفسي بيده», сан дегӀ карахь долчун дуй ма бу ша, «ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم». Герга ма ю зама шун, Марьям кӀант Ӏийса шун охьавосса, шун юкъе восса хан герга ма ю, «حكما عدلا», нийсо еш, нийсонца хьукам деш. «فيكسر الصليب، فيكسر الصليب». Цо иштта жӀар йохур ма ю цо, «ويقتل الخنزير», иштта хьакхарчий йойур ма ю цо, «ويضع الجزية», джизья дӀайоккхур ма ю цо. Цул тӀаьхьа джизья хир йолуш яц. Ӏеламнаха хӀун аьлла, цул хьалха джизья хир ю, хӀинца джизья яц керста нахе хьайоккхуш. Но, амма и зама йогӀур ю цара вайн джизья луш. Хьалха еана и пайхамар заманчу асхьабаш болуш, цул тӀаьхьа. ХӀинца кхин йогӀур ю, цул тӀаьхьа цаьргара джизья йоккхур яц. ХӀунда аьлча джизья шайн дин тӀехьа, джизья хӀунда луш ю? Шайн дин тӀехь уьш совца беш, царна дин тӀехь магадо вай, амма цаьргара джизья хьаоьцу вай. Ӏийса веанчул тӀаьхьа джизья цу дӀайоккхур ю, шайн дин тӀехь уьш совца бийр бац, ислам доцург цхьа а дин кхин къобал дийр долуш дац тӀаьхьара заманчохь. Иштта джизья цу дӀайоккхур ю, ويفيض الماء حتى لا يقبله أحد. Иштта даьхни совдер ду, цхьаммо къобал ца деш, сагӀа деш, сагӀа хьаэца стаг воцуш. حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها. Иштта цу заманчохь цхьа сужуд дац Аллахьна деш долу, иза оцу дуьненал а, дуьнен чохь мел долу хӀуманал а деза хир долуш ду аьлла, имам Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду и.